Жер жүзіне ер атағым жайылған. Жан емеспін оттан судан тайынған. Қайратым ол қанды бала қыранмын. Күн болған жоқ жаудан жүрек шайылған. Еркін ырғып шықсам асқар Алтайға, қырда тұрып садақ сатартқан Қытайға. Талай тайғақтар кешуде таймаған. Батыр жүрек қайрат енді алдайма. Талмай, қайтпай қамал бұзған кемеңгер, арыстанға қарсы ұмтылған менде ер. Бір барқылдақ жалпылдаған төбеттен, қорқар болсам жұтсын мені қара жер.